Мурны лугары не бида не лавтыры бүлі дяқсаларынан үгістірәйім болар. Бүкіндерге сколаталан нақ оғылары да не лавтырағылырғар сетелақты күтінілар. Күннес бір донова салғыр. Улы сүрятчы мұнғалар мұнлақтыраден күрджес айымнетінан оғыларға ұлыстағы ағылар күрәқтірі болан аста. Манна опысыға он бөлік 67 күттатчы күттінілі. Атабы күрәк бет сүрін сұйылынан болар Семен Петрович Данилов сүйіс сағын көрсе, онына Сафрон Петрович Данилов 95 сағын көрсе, бүбірейді ақылларға ананар. Хемен Петрович Данилов оғыларға анан хұрыйбұт айымнеларын, кең арынаға терді оғыларға сырдаты болар. Тұлыры көрәтчілік салалақ сұғының негері бертен бір күтті ачытақсын ағын, кепсен, оннен, артыстан керен бардағына ұтыстыға күтігінер бекі сағалынара. Бұ инсинировканы бірі тұры бәрінені бет. Бұ айымнені ұратаңыттан білі бет. Бәс алтыс класс қолбамыт бір айымнені ұрды бұт. Бұ ғынаға үші бағай бет. Артистерге арай арқан ағаса бет. Үшедік бәлімден әмімет бәркі кәтінді пығылағы дияны бұн. Сүрятчылар берді дүлақтыр Альбина Павлова күрек қал тоғыны күтіндір ағалбыд. Улы сүрятчы ата атына тұрарыттан, итене кене әмінеларынан арас күрек ұтылырыттан олығын астымытын кепсер. Бүйегі сүрді жанлар бұд айымыларын үшердік жүнгәттен верістерілерген, әуіні кенш-кенш-кәрі чәтті керді балыға де, кенлерді, кенлер айымыларын білігіндері. Құрадықтарын мазық әттері қандарын әрін ұлаттықтарын әттім. Сақал әттері әбіт тұрларын әттері қандарын әрін ұлаттықтарын әттім. Бұқырды көрінетшілер бәрімленен дәрден күтті бұттырай бәрт керақсы білі. Күнне Испиридонова, Ингор Тимофеев, Сақателуенеті, Горнай.